Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 19, versikulo 17. No ikam tinapanglaw, kasla ni Yahweh tinangtedam, kat subadan na kanto ti Apo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Adda manan day takotse. Umay manan mangriribok dito ayan tayo. Purahin tayo nga masidagda. Amun tayo. Nanya ti ibagada. Anya kumapay ti bagada ngay. No di ti mang papanaw kada tayo dito'y nagsaadan ti babalay tayo. Uwan nga rod. Adda ka no anak ti Don Abalasang. May sakanumat na dyan nga agom. Saan na laang agam dun ti umay dito'y? Tama no anya ti maaramid ko kenkwana. Aday tan nagiti pasurot ni Don Rafael. Umaydan dito nag-uumungan tayo. Nangagyo ka di timbagami. Ikanda kayo ti pawayway adwa alawas. Tapno panawan yun da ito'y alugar. Gaputam mo yumat. Kan adda impakita mi nga ebidensya ani Don Rafael ti aking kukwa iti daytoy adaga. Sa dino ngay ti papanan may no pumanaw kami ditoy. Nabayag kami, nga agnanaod dito'y, ngam italaang ang mapapanaw kami. No idi, kat saan anaasikaso ni Don Rafael daytoy adaga? Pues, maasikaso na itaan. Iso nga imbaon na kami amang papanaw kada kayo. Paiso, sa dino ti papanan may. Saan mi naparikot dayta? Basta pumanaw kayon. Ket ikanda kayo iti dua alawas, amang panaw iti daytoy alugar. Lumukasta nalpasan, Jinggoy. Nakasarita yon nagiti squatter. Wen boss, inikan mi ida iti dua alawas, tapno panawan danday di alugar. Masaya at launay. Jinggoy, mabalin ka di apanawan na kami dito ikin ni Papa? Sige ma'am. Boss, panawan kayo pa nga rod. Papa, talaga ka di apapanawan nyo dagiti marigrigat ijay adagan? Wan, tagpatak dira kiti pasdak. Amabalin na pagnegosyoan. Papa, baknang kayon. An-anwen nyo ka di ti ado akwar tayo. Para matlakan ka da ito, iha. Diyak ka sa pulan ti ado akwarta, Papa. No ado ti tao ang mairaman kan nakakaasi. Awan ang bibiyang ko kanagita nga squatter. Nagkunang amin nga mapandagbalay ijay dagak. Gapo ka di tadyak na asikaso. Papa, mabalin ka di abay anyulatan dagiti squatter nga agnaud ijay. Sana mabalin. Kaasya nyo kumaida, Papa. Ti pagayatak ti masurot. Naikanda ni ti pawayway. Isonas kan, apumanaw dan iti na ituding aldaw. Oh, adda dim tang ako tse. Ay, ni Ma'am Alona. Aday ta. Umasidag dito istor ko. Naimbag nga oras yun. Anya manan ti kaddam dito'y? Sa anak nga imay amaki apa. Kayat ko lang ti sumarungkar dito eh. Awan serbi ti ibagam. Iso pumanaw kan. Sige ma'am. Umay ka. Sumurot ka kanya. Dito ito nga agsarita ma'am. Talalamlamis ti hangin. Wen nga rod, nagmayat ti angin dito eh. Anya ka dito ibagam ma'am. Kayat ko ti agdamag iti may papan kada kayong agindag dito eh. Namin, daga ni Papa da ito'y nagsaadan ti babalayo. Uwan nga rod ma'am. Amuming nga dakin daga. Kat awan karbangan mi. Angam na pumanaw kami nga dito eh. Sa dinong to ti pagturungan ni. Sapay do alawas la ti pawayway kada kami. Tapno panawan mi ti alugar. Wen nga rod, naamuak da itakin ni Papa. Awan papanan mi. Ay, nangrunakan ni. Umadanin ti panagtutudo, ma'am.
Kasi titunggal pamilya. No awan ti mas no papagnaidanda. Nagruna dagiti ubing. Anya ka diti trabaho yu dito Awan mas no papanggadan dagiti taga dito ma'am. Naimbag kanyak tamay sa a jeepney driver. Ore kasano ti rigat. Naisakad ko ti panagadal kong agmaneho. Ket, ita, ti mapaspasada. Itultulong ko kadagiti estudyante. Uray, sagbabainti da iti inaldaw. Taado na lakat nga rod. Ayun, isupay nga igatang da iti pamadpad ti bisinda. Kasta? Nasaya at kagayam at tao, Peter. Anya nga tanumang lukatak dito iti mabalinda a pagtrabahuan. Ha? Juan, kat kasapulak ti tulong mo, Peter. Amuam no anya ti pagisman dagiti tattao dito Iti kasta, amok no anya ti mabalin ama itulong ko. Sigurado ka kadi, ma'am. Juan, Kasano ko mapasamak day tangay? Ket dolagan alawas ti pawayway mi. Amang panaw iti day ti alugar, ma'am. siya kung ti makaamo iti day tabanan. Basta aramidam ti ipapaaramid ko. Agti tinulong tayo, babaan iti nasaya at awagas. Tapno saan da kayo apapanawan ni Papa. Sige, ma'am. Agyaman na kada kayo, ha? Itad ko ti cellphone number ko, ken ka. Kat alaak mo ti cellphone number mo. Hello, napinta sa balasang at ako, Jenna. Ha? Agyamanak iti imbagam. Anya ka diray taigam mo. Sabong ti sampagita? Nagbanglo. Wan, napinta sa balasang. Inak agla ko iti simpaan, iti sampagita. Ado ti mula ni apong ko. Iso nga ado mati ubonak ang mapanila ko. Kasta? Pangramatam iti paglakwam. Igatang ko iti kananmikan ni apong. Balasang anapintas. Nabasit laang ti mapaglakwa. Kagudwa kilo laang abagas ti gatangag. Kan, may sa noodles. Anya? Saan ka din ang makabaal amanggad ni apong mo? Saan? Balasang anapintas. Ngamin, masakit ni apong ko. Masakit? Wen, balasang anapintas. Agoray ka, anya itayan tinagan mo? Jen, tinagan ko. Balasang anapintas. Agyamanak tayo may kapital. Kasapulak ti tulong mo. Anya day ta, ma'am? Sumurot ta iti day tanga ubing. Kayat ko ang makita ti masakit nga apong na. Kasta ka di, ma'am? Sige. Jen, intayon. Sumurot kami ijay balayo. Wen, balasang anapintas. Papa, napatugak kada kayo. Natural, iha. Anak da ka iti day di mamam. Nukas ta nga ron. Patganyo tikid daw ko, Papa. Sige lang, iha. Ibagam noon niya day ta. Maasyanak kadagiti squatter ijay dagayo. Ah. Kidawak kumaadiyo idan papanawan. Aniya? Kaadwan anapan ijay, kat dagiti talaga nga awan pagbalayan na. Dagiti agnanaad idi iti sirok tirangtay. Kan matmaturog iti igigid ti parke. Wano saan, dagiti matmaturog iti kampusan to. Aniya? Papa, aglaplapusanan kayon iti kinabaknang. Adun ti kwartayo. Panawan matantap no ibingay yu ti bendisyon nyo. Kaya't masawan, ipadawat kulatan, day jay adaga kadagiti squatter. Naglawat ti dagayo apataltalon nyo, Papa. Adda pa'y rancho yo. Naglawa pa'y ti farm yo. Agam, iha. Papa, dudwa talaang iti pamilya. Iso as sobra-sobra ti kinabaknang ta. Iso akan nito kumantap no ibinglay mo ti kinasaya at ti Diyos kan ka. Pinaraburan na ka iti aglaplapusanan a kinabaknang. Iso aparaburam kumamit dagiti awanan. Ha? Pangaasiyo, Papa.
Nakakaasi dagiti squatter. Kan kayat ko ida tulungan. Ipaayak ida iti trabaho. Tapno sa anda nga agbisin. Sayang matitangdan ko man ipapam kada kami, apasurot na, amang papanaw kadagiti squatter, ma'am. Saan la kumaatik kwarta ti ipangpangro na yo, Jinggoy? Ma'am, kasapulak ti kwarta. Agbalbaliw kan. Di ka agbalin arupat kwarta. No di ka agbalbaliw, paikat ka at tao ni Papa. Anya? Diyak kayat dagiti mangiruruman. Kan rupat kwarta apasurot ni Papa. No di kay agbalbaliw, ipamuspusak ti panakaikat yo. Sige ha, umanugot ako ni tikayat mo. Ipahe kong tindaga kadagiti squatter. Agyaman nak, Papa. Ala, sikan ti makamuan? Agyaman nak, Papa. Maragsakan lakit di dagiti squatter. Nalaos lakit di ti panagyaman da kada kayo, Papa. Agyaman kami unay, no kasta, Ma'am Alona. Kayat ko amaamuan numan no amin a pamilya ti adda iti dayto adaga ni Papa. Takayat ko apatas ti bingay. Sige, ma'am. Tulungan ka iti dayta. Ket agyaman kami unay, ma'am. Ket kayat ko ang maaddaan dagiti tattao iti panggadan. Ket dito'y matla mismo. Saan dan nga umadayo ang mapan agtrabaho? Dagiti babae, nagagadang agmula-mula iti likudan ti babalay da, ma'am. Da kami mo't alalaki. Ingkam makikarpintero, dagiti dadduma. Adamod dagiti mastraganda. O sige, kitaan tayo no anya ti mabalin a pagsapulan da ditoy. Sige man, ma'am. Ket pagyamanan mi unay dayta. Anya ti katasawan da iti Alona. Apaya nagado dagiti tataw diti paraangan ti mansyon. Dagiti squatter, Papa. Umay da agyaman kan ka iti kinaimbag mo. Agyaman kami unay, senyor. Nasayat kayo unay kada kami. Utang mi anaimbag anakam, ti panangipayo iti dagayo kada kami. Ha, Sapay ko ma, tati Diyos timang subad iti kinasayat yo, sir. Idaw-dawat mi, asapay la ko ma, tamataginayon ti salon at yo. apay akas la maragsakan na kanagiti na saon ni Peter kanyak. Kunana nga daw dawat na kano ti mataginayon asalon at ko, iha. Wen, Papa, nasaya at atao ni Peter. Iso timang tultulong kadagiti estudyante ijay ayanda. Itulong na ti matgadan na iti panagpaspasada na iti jeep. Basit man ti maitulong na, ngam isupay apamadpad dagiti estudyante iti bisinda. Kasta ka di? Papa, nalawat ti rancho kan ti farm yo. Numabalin, agtrabaho kumadagiti kayat na ti agtrabaho nga squatter. Nulakat ta kabailanda. Ay, sige, apay kidinasan. Nangruna dagiti lalaki, Papa. Agpapandag iti babae, nusan daan arte. Nulakat agtrabaho daan na imbag. Di awatag ida. Sige, Papa. Kat agyaman ak unay. Peter, manon abulan ang makitkitak ti panagkuykuyog yu kani Alona. Pinagbalin na kan a driver na. Adda ka din nagkinaawatan nyo iti daydi abak na? Kanayon tiyo umay na dito lugar tayo. Nung apay-pay lang amin ang nagpakita dito eh. Kundi tulong, ngam sa bali mo ti motibo na. Awan sa bali, no di agpa-charming kan ka. Timakunakan ka. Sarda nga mun aguraan ni Alona. Gaputawan mo't basol na kan ka. Agbayin ka kit di kumaa. Gaputa karaman kayo ama ipaayan iti pagpatakderan nyo iti balay. Kukuha yun. Kat saan da nga ipabayad. Ha? Agbalbaliw kan, Gina. Tuladam ni Alona. Nasaya at ti panagpuspuso na. Ada ka din nagkinaawatan nyo kini Peter, iha? Kuha, Papa. Amom, nasaya at ugali na. Magustuha ka para kan ka.
Papa, Nakurapay ngagpaiso, ngem saan arupat kwarta. Kang runad na, nasaya ti ugali na. wan papa, awan makunak ni Peter. Personal driver mo, wano, ada nagkinaawatan niyo. No kunaag nga adda, papa. Anya ti makunayo. Anya kumapay, kadi akalaysa kayon. Jinggoy, kumusta ti rancho? Ato manan, tinaganakabaka, senyor. Ay, nasayat no kasta. At dangay maduti ba kayo, senyor? Ijay ngay farm, kumusta man? Kanayon anawadwat ti apit kadagiti nateng. Kan amin na namulay jay, senyor. Kanayon mat nga dabayar tayo. Nasayat nga rod. Nawadwad latta ti mapaglaklakwan, senyor. Ije man farm, wano ije rancho. Husto ti kunan niya, Lona. At ti man nagparabor. Paraburan tumat ti Diyos. Senyor? Iswasi ka, Jinggoy, ha? Di ka agim imot. At no paraburan na ka ti Diyos, ha? Uwan, senyor. Kasta talaga teraramidak. Nagbalbaliwak met kahit, senyor. Good. Agparabor tayo. Tapno agsubli kada tayo. Ipaay ti Diyos ti agnanayan masalunat tayo. Katayta ti kanrunaan. No kasyam dagiti napanglaw, kasyan na kamo ti Diyos, kat ipaayan na ka iti parabor. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Benawe. Isagsagot kada kayo ti ang PBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito ay nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.